Helo! Blwyddyn Newydd dda! Croeso I bodlediad. Hansh, Miriam dwi. Thomas dwi. A Sam dwi. A dyma bodlediad cyntaf ddegawd newydd, 2020. Hey! 2020, 2020. Be chi'n dweud? Beth yw e, actually? 2020? 2020, fe? 2020. Ugen. Yeah, 2020 vision. Yeah. Ugen dwywaith. Gyda chi nadolig neis? Na. Do. Wel, oedd e'n o'r reit. lawr. O, hoi. Wel, nes i Hoi, ddim, ie. nes i ar wyliau dros doli. O ie, nes ti'n mynd Gerddes i 37,000 o gamau ar ddiwrnodolig. Do fe? Do glei. Be nes i'n neud? Nath Sam fynd I Efrog Do, Newydd nes i ar gyfer... digon o cwsmyn I Efrog Newydd. Eleni. Be nes ti ar y ddiwrnod? Cerdded 37,000 cam. Ar y ddiwnodolig? Ar y ddiwnodolig. Round Central... Mae Central Park yn massive. Massive. Ti'n mynd I Boot Park, ti'n mynd, yeah, okay, fine. A fel, do, yeah. A wedyn, so nath ni gerdded fyna, wedyn nath ni am fwyd yn y nos. Lush. Cool, though. Ond, ie. Ti'n newid cyw gwaith ti hefyd? Do. Ie, ti'n gweld Jared Leto yn Fight Club. Nice. Good off yna. Ie. Nice. Good reference. Ie, diolch. Cool. New year, new hair. Beth am eleni de? Chi wedi cael flwyddyn golew, ysblennydd, penny gamp? Oedd hi'n eitha boring, really. Ie. Wel, nes I droi'n 30. O, ti ddim yn edrych o gwbl. Diolch. Lovely, lovely. Diolch, guys. Ie. Diolch yn fawr. Ie. Ond o'n i'n meddwl bod fi'n mynd I gyflawni loads achos bod fi wedi troi'n 30. Fel be? O ti ar Canu Gymru? Dechrau canu, dechrau camol. Ie. Ie, chwarae teg. Oce, mae hwnna yn eitha da yn dydi. Tafoil on stage. Tafoil on stage, ie. Oedd hwnna'n lot o chwyl. Ie. Dim lot, really. Sôn amdano. Ni'n mynd I chwarae showreel ti nawr. Diolch, Ie. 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 Book me. Ie. Be amdano chi? Unrhyw beth yn sefyll mas? Dwi'n 19. Wel, Game of Pêl-droed Cymru wedi bod yn dda, you know. Ie. Mynd trwy ddo I ryw ros eto. Gys I swydd yn Hansh. Yay! Do. O, ta be, a mae swyddfa wedi bod yn hyfryd ar ti ymuno efo ni, Thomas. Diolch chi. Nid yn unig ydi o'n flwyddyn newydd, Hmm. 2020, ond mae'n ddegawd newydd. A o'n i'n meddwl sy'n hwyl sy'n ni'n edrych nôl ar rhai o uchafbwyntiau y ddegawd diwetha. Nes I wneud quick Google search. Mae'n bwysig edrych nôl bethau. Ydy mae o. A mae loads di digwydd yn y ddegawd diwetha. Na. Pethau huge. Pethau huge. Megis. Yn 2010, nath yr iPad cyntaf gael ei lansio. Yn 2010. So be fi'n really lyfo? Be? Gweld fel pobl canol oed yn public neu mae'n gael rhywun rhywbeth yn cymryd lluniau gyda iPads. A wedyn mae fel y case yn fel hang off. Ie. Dan nhw spectol man sy'n gyda fel y cordyn. Yeah. So, a maen nhw fel... Ie. Maen nhw'n eitha cool o, fi kind of eisiau dweud. Os ydw fi spectols, i definitely. Practical fyd. Sneb yn defnyddio iPads dod, really, achos ti'n gallu Just defnyddio pobl canol oed. Na, plant. Mae nhw'n lifesavers I lot o rieni yn dydyn. Mae'n mad really feddwl, toc, cos fel os o'n i gyda hwnna pan ni'n blentyn, obviously sy'n ni anna fe 24/7. So like, do, ydy'n mynd I fod yn iawn? Ie, fi'n gwybod. Fi'n poeni. Neud y podcast I ofyn yna. Ydyn nhw'n iawn. Wel, mae Dani 6-year-old. Hefyd, rhywbeth arall nath digwydd yn 2010, oedd nath Lady Gaga wisgo'r meat dress. Nes i joio meat dress, actually. Achos fel... Pam? Fel vegetarian. Dwi'n yn gwybod, pam, really? Well, it's just a bit of a stunt, innit? Fi'n joio, like, kind of public, beth ti'n gael, like, PR stunts. Yeah, Fi'n joio stuff like that. Like, it's funny, it's interesting, mae'n wahanol. To, actually, he's just trying on in a, like, designer fucking suit, doing, like, this is what I was paid to wear this, you know, whatever. Fast forward I hi yn y Met Gala, efo 4 different outfits. She's still doing the PR stunts. Exactly. And nailing them. Ie, oedd hwnna'n early Gaga, nag oedd e. Oedd. Just Dance Gaga. Fi'n cofio hwnna, dwi'n meddwl. Like, mae'n mad meddwl, actually. Fel, fi'n cofio gweld y fideo Just Dance do mas. A fel meddwl, like, who the fuck Pwy is o'n this? de? Pwy o'n de? Beth yw'r gan, ma de? Ond fel, faint amser sydd wedi bod ers hwnna, be mae hi wedi neud. Chwarae teg, da iawn gags. Rebecca Black. Nath hi ryddhau... Back to Black ychan. Nath hi ryddhau Friday yn 2011, a nath hwnna... Oedd hwnna'n viral. Viral sensation cynta. Wel, fi'n cofio. I mean, o'n I fod yn dig, fel, faint o cyneuon gwael fi wedi clywed. Pam hwnna nath kind of... Achos oedd o mor... Oedd y fideo mor wael hefyd. Miriam, ti wedi clywed rai o cyneuon yng Nghymru?
Nes i weld cyfweliad efo hi ddo yn ddiweddar, ac oedd hi'n sôn am y cyfnod yna ni bod, cos mae hi siwr fod tua 30 nawr. A nath i gael amser awful. Nath i gael amser awful yn y cyfnod yna, just troll, dyna dechrau fel trolls, you know. Ond mae llais lyflu ganddi. Mae'n sgwennu cyneuon i hi nawr, a mae hi yn really dalentog. Mae ganddi fel YouTube channel, a mae hi'n sgwennu, ac mae llais lyflu ganddi. So, you know, what doesn't kill you make you stronger. Royal Wedding yn 2011 hefyd, Will a Kate. Oedd hwnna'n, pass me by, really. Yeah, don't care. Ond, 2011, planking. Chi'n gwybod planking? Joio good plank. Lle o'n i pan o planking di digwydd e? So, mae pam yn cofio le o ti pan o 9/11. Lle o chi pan o planking? Lle o ti pam gwelais ti'r plank cynta? Fuck. Oedd hwnna'n huge. O'n i'n ysgol. Lle nes ti neu plank cynta ti de? Ar grisiau gwaelod penweddig. Lad. What a lad. Be oedd o? Just gorfod lawr ar bethau? Well, ti eisiau neud yna? Na. Rhywbeth arall took the world by storm oedd Gangnam Style yn 2012. Oedd hwnna, actually, oedd hwnna yn mad. Fel o ran fel stats nath hwnna cael. Oedd fi'n cofio mynd fel, obviously, di clywed loads o fel, kind of, you know, magazine articles amdano fel, breaking news or whatever. And ti actually mynd ar YouTube, a ti fel, hang on, fel 55 billion views. Fucking hell. Fel, faint o bobl. Faint o refreshes mae hwnna wedi cael. If it hwnna the dance cynta, nath fynd yn viral hefyd, o pobl jyst yn neud fel floss ar dabs. Don't be mean on the Macarena. Pawb yn neud y Gangnam Style. Ond oedd e just fel, nath e gyrra point na gyda, lle oedd just fel, unrhyw un fel kind of cringe, fel athrawon, fel if in doubt. Instantly shy cool. A mae'n like, unwaith oedd nath o drwy in between his movie, o fel, that's a bit, Sound by date. Di mynd yn stel. Di mynd yn stel. Oedd pobl yn meddwl bod y byd yn mynd i ddod i ben yn 2012. Mae'n calendar, ond ni yma o hyd, so... Diolch Dafydd Iwan. Diolch Dafydd Iwan. Diolch i ti, Dafydd. 2013, Ice Bucket Challenge, pawb yn ei hwnna. Gwastraffu dŵr yna. Gwastraffu dŵr. 2015, y ffrog ddi a glas / air a gwyn. O, ffrog, sorry, ydych mae'n broga. Na, y ffrog. Mae'n siŵr bod fel lot o pethau fel gwleidyddol really pwysig. Chi'n cofio'r ffrog. Larry and Iona. Fi di dewis y bethau viral fun. Oedd e'n fi, oedd e'n las. Pokémon GO yn 2016 hefyd. I was not into that. Nes i lawr wrth o fe fel kind of ar yr American App Store, so fel cyn i ryddhau yn y UK. Really? So wedyn, a fi'n cofio fel, dyn nhw'n fel nos o mas yn beth, oedd e fel tia, I don't know, fi'n really cool, so probably like 4 AM. A di cedda fel canol Caerdydd, a bys oedd genuinely fel tia 50 o bobl yn cedda mewn i'r parc ma, just achos Pokémon GO. Fyna'n fel zombies, yn dydi? Ond oedd e'n helpu bobl cerdded. Fyna'n wir. So, nes ti dablo yn y GO? Nes i dablo, wedyn nes i mynd yn bod ar ôl mis, cos ti just fel, fi jyst yn rhi ddiog, o'n i fel, ti'n gorau mynd i fy neud, wel, sa eisiau mynd i ffocin cyffili. Pethau gwell i neud. O'n i ar gweithio Neil Ddinas yng Nghaerdydd, a oedd hwnna fel hotspot. Oedd y cael flan fyna. O'n i, good thing. A fel pob amser cynno, o'n i sy'n gweld pobl fel rysio i ganol y ddinas, a mwyn cael y Pokémon. Oedd like dau... Come on, guys. Oedd dau really rare Pokémon yn y cael flan yn Neil Ddinas. Right, hotspot. Weird. 2017, #MeToo movement. Go on the girls. 2018, Royal Wedding arall, Mega Harry. Don't care. Cario mlaen. Oh, yeah. Bron o gorffen, 2018, Banksy painting self-destructed. Oh, na. Major PR. You know, good. A be mae'r un pretalbot? Oh, yeah, absolutely. Dyna fy restr. Ond fi hefyd wedi rhoi fel uchafbwyntiad oedd y Euros yn uchafbwynt ni fel Cymru, yn credu. O'n i ddim really yn gwylio pêl-droed. Cyn hwnna? Na, cyn hwnna. Ddim really o gwbl. Ddim yn deall o. No interest o gwbl. O na, beth yw pwysig grwydd? Nes i neidio ar y bandwag. Nes i fynd i Lille. Nice. Ar gyfer y gêm Gwlad Belg. Nice. Nes i ddim mynd i weld, ond dyna'r amser i fynd. Ond oedd fan yn really nice yn Lille. Oedd ni yn y pub yma, oedd o llawn pobl o Wlad Belg, a dim ond wrth 5 ohonyn ni o Gymru. A ar ôl i chwiban fynd,
pawb fel, Wales! Hyd yn oed pobl Ffrengig, pobl o Wlad Pwyl, so just yn... Oedd yn really nice. Amser hapus. Brexit, nath hwnna ddigwydd yn y ddegawd diwethaf. Yw e dal yn digwydd? Fi'n meddwl fydd o'n digwydd am ddegawd arall, actually. Nes i gweld passport newydd dwi'n o blaen. Oedd e ddim efo'r... European Union. European Union. A cywa mi fod o jael na. Ydy. Och, jiw. Os mae'n rhywbeth ni'n dda, yw cywa. Ni yn Brydeinwyr? Netflix hefyd. And chill. Fi'n cofio pen oedd Netflix ddechrau. O'n i'n byw yn America ar y pryd, ac o ti'n cael DVDs trwy'r post. Ac o ti'n gallu cael dim lot o ddewis, really. Ond erbyn hyn, maen nhw'n comisiynu ffilms, they can't get rid of them any. Maen nhw'n loaded. Ennill pobl bod massive Hollywood actors yn mynd... So, degawd newydd. Ni'n fod yn hyn ar y ddiwedd y degawd nesaf. Speak for yourself. Ond be chi'n edrych mlaen ato fo yn y flwyddyn nesaf? Y flwyddyn nesaf? Ie. Euros unwaith eto? Euros. Fi'n meddwl bod fi'n mynd i trio mynd i Rhufain. Euros Childs. Mae da fi tocyn i'r gêm. Os e? Os glei. Da iawn. Ond sa di sort o'n beth arall. Na. So, ysdim arian dy fi ar un bryd. So fi gorau aros 3 months dan fynd â fi mwy arian. Neith hwnna godi calon, neith os yna'n ni'n neud yn dda. Bydd hwnna'n rhywbeth i, ni wedi cael... Bach o National Bride. National Bride. Na, byn ni angen, dydi yma. Ie, fi'n meddwl. Nag yw'r Olympics? Ydi o? Odi, Tokyo. Jinx. Oce, esgus arall i fynd i Japan te? Ie, Japan yw un o gledau fi really eisiau mynd i. A fi. Mae'n eich yn rhaid diddorol. A sy'n enjoy your Pokémon? Fi'n obsessed, actually. Os oedd rhaid chi chwarae os oedd rhaid chi cymryd rhan mewn un event yn yr Olympics, sa'n disgwyl chi ennill, obviously, ond fel... Mae'n gwrdd gori. Be bys ni most likely ennill? A mae curling yn Winter Olympics yn dydi. Hwna'n fun. Bowls. Naill ai bowls, neu falle fel high jump, just gwrs mae'n fun. Dwi'n meddwl sprint, 100 metres, achos hwnna ti'n cael y mwyaf o glory yn de. Mae pawb yn edrych ymlaen ato fo. Men's 100 metre sprint. Yes! Own it! Platform diving. Nice. Eitha chilled fyd. Da chi'n jumpa. Mae cymryd 2 seconds. Mae'n gofod fel, sa'n mi'n siarad mewn bod oes, mae'n fel, whoops, mae'n y fi. Nice. Mae Glastonbury yn dathlu 50th anniversary, Lenny. Jiw. Chi wedi bod i Glastonbury? Dwi wedi bod o blaen, nes i fynd pan oedd Dolly Parton chwarae. Oh, yeah. Siwr oedd hwnna? Siwr oedd hi? Fantastic. Siwr oedd hi'n Dolly? Oedd hi'n brilliant. Good. Ond, twod, hi'n bach. We all love Dolly, anyway. Siwr brofiad oedd Glastonbury? Cos i fi, dwi wedi really di apelio. Llawn. Mae'n just llawn pobl. Dwi'n amser, ac oedd reit fodlyd. So, oedd gan ni campervan pan oedd ni fynd. Oh, nice. Ac oedd gweld y tents i gyd. Na, nes ni'n neud yr choice. Cos fi ddim yn offi mwy na 5 person, really, so... Wel, ti'n mynd i struggle ta, sy'n ei Glastonbury. Ni at y push fan hyn. Fi generally yn at y push. Faint wyt ti'n licio Taylor Swift o Paul McCartney? Fi'n caru Paul McCartney. Ei ti? Fi'n caru fe yw fel un o ffilmau fi. Erioed, definitely. Fel Spotify, top Spotify fi, o fel Wrapped. O fel Beatles. Nice. Paul McCartney, Wings. Beth amdano Paul, ti'n offi de? Sa'n fod. Mae fe naff. Fi'n cael hwnna'n elfen pa fi'n naff. Mae fe naff, mae'n fel... Ond wedyn, ti'n methu bod fel, mae'n sad. Mae'n bod fel, nath ysgwani yesterday, so... Yeah, exactly. Sit yourself down. Bydd o'n clas. Bydd o'n gret. Glastonbury. Ie, mae llais wedi mynd. Mae fel Bob Dylan, ti ddim yn mynd i gweld yr un... Ti ddim yn mynd i weld Paul McCartney, ti'n meddwl yn dy ben. Ie, fi'n gwybod, ond dim ond hyn o faint o gyfle gai wylio fe. Gwir. Ie, so mae werth mynd. So pan byddai'n fel penri, falle byddai'n dyfaru. Dweud hynny, sa'i efo tocyn. So that dream's dead. Blwyddyn yma ni wedi dyfaru. Diana Ross yn mynd i fod yna hefyd. Diana, legend. Yw hi'n legend spot, yw hi? Ydy. Cool. Bych meddwl o'r Pussycat Dolls reunion? Dim byd, really. It happened. It's happening, yw e? Oh, yeah, mae'n digwydd nawr. Mae'n nhw'n chwarae Nghaerdydd. Sugar Babes.
Great band. Mae nhw'n dod nôl. Un o fy hoff albums o'r ddegawd diwetha oedd Anti gan Rihanna. Anti-Glenys. Anti-Glenys. A fi'n gobeithio wneud i rhyddhau album newydd yn y ddegawd nesaf. Wel, wedodd hi bys sy'n rhyddhau rhywbeth yn mis Rhagfyr. Yeah. Ond nath hi ddim actually gweud pa flwyddyn. Mae wedi bod yn brysur efo ei beauty line yn dod, Fenty Beauty, so falle bod hi jyst yn canolbwyntio ar hwnna. Ai lingerie. Ni yn yr oes o just o ba artistiaid yn dweud, mae fe'n mynd i... Mae fe'n mynd i ddigwyddo just ddim fel Kanye. Cyfryngau cymdeithasol, just fel ti'n lli gweud rhywbeth, a wedyn ti'n lli cael... Ti'n lli neud mwy o arian mas o gweud bod ti'n mynd i neud rhywbeth, na actually neud rhywbeth. Cos mae pobl, ti'n in the public eye eto, mae pobl yn ei stream o ti, mae pobl yn prynu stuff ti eto, a wedyn ti'n actually, ti'n neud cymryd arian, ti'n actually gorau neud rhywbeth. Yeah. So just keep on going. Gosh. So, Rihanna un o hoff albums ti, ben dan ti? Probably Kanye. Pa un? Well, Life of Pablo nath actually probably cael fi mewn i Kanye mwyaf. So probably hwnna. Neu, well, un o'r albums nath probably taro fi mwyaf yn emosiynol oedd probably Carrie and Lowell gan Sufjan Stevens. So os ti byth eisiau crio at any given time, just steddwch lawr ar wad fe, gran fe, neu chi definitely crio fewn like the first two songs. Perffaith. Hwna'n ei gwylio 10 munud cyntaf up. I mean, oh, God, right. Neu Can i Gymru blwyddyn yma. Yeah! Wales! Beth oedd ti, Thomas? Fi smel, blwyddyn diwetha nes i rili mwynhau album Kate LeBon, Rewards, gwych, anhygoel. Dwlu yna fe. Fi dwlu Kate LeBon ys blynedd de. A mwy dechrau'r degawd hyd yn oed, Resources Furniture, just epic. Ti'n obsessed o Resources, ydy? Ie, ydw. Just achos bod nhw o Aber. Oh, god, forgot about that. Os ydych chi hoff ffilm o'r ddegawd diwetha? Probably Lady Bird. Fi, o'n i'n mynd i ddeu Lady Bird, yeah. Is he really doing that? Coming of age, I enjoy coming of age films. Very relatable. Good characters, great actors. So, Same. Greta Gerwig eto? Yeah. Oh, nice. Yeah. O'n i'n mynd i ddweud, Frances Ha sy'n gyda Greta Gerwig yn dda. Na. Fel y prif actores. Wow. Mae'n wych. Wel, Greta fans. Ie, mae'n dan o ferch sy'n byw yn New York a mae jyst eisiau bod yn dancer. Mae eisiau gwneud bywoliaeth hynna, ond mae eisiau ddim... Ti'n chi relatable i ti? O Tom really mynd i tap dancing back in the day. Rhaid fi wylio hwnna. Mae'n wych, mae'n gret. Amazing. As chi eisiau crio... Oh, of course, always. Mae yna ffilm gwych o enw Y Môr. Das ma... Ar lan y môr? Na, just y môr. Dath ar y dechrau degawd. Meddyliwch y notebook di troi lan i fel 120%. Really? Yeah. Oh, wow. Mae fe'n heartbreaking. Nice. Oh, gosh. Not John Enno. Be am ffilms ni'n edrych mlaen i weld te? Mae yna lot yn dod allan yn y flwyddyn yma. Wonder Woman 1984. Don't care. Ond oedd yr un cynta'n awesome. Fi ddim yn hoffi superhero films. Nag i chi, Marvel. Sa'n really gweld point o fe. Black Widow, Venom 2. Nope, don't get it. Dim. Fi'n creu, y peth yna, mae'n gymaint ohonyn nhw. Yeah. A nhw'n gyda Marvel, mae fe'n teimlo fel... Money making machine. Yeah. Fi definitely gyda Scorsese here on. It's not real cinema. Wel, be mae fe'n dweud yw bod e fel theme park. Yeah. So mae hwnna wastad i bod yn fel, wel, yn ers fel 90au, fel Cos ti'n fel Jurassic Park. A fel, mae'n literally fel rides sydd wedi cael ei wneud mewn i ffilms. Yeah, totally. So mae hwnna wastad i bod yn thema. A fi'n credu, mae just pob un yn teimlo'r un peth. Yeah. Dyma'r hero, dyma'r thing. Yw e'n mynd i wneud wrth gwrs mae fe. Slow-mo. Film Avengers. Mae fe, cos fel Black Panther drwy'r mas, o'n i fel, massive news yna. Oh my god, neu loads o arian, mynd i fod amazing. Mynd i weld e, o'n i fel, alright. Yeah. I mean, obviously, amazing bod wedi digwydd, ond just fel the actual story. Cymrwch break bach. Be sy'n dod mas mis yma yw ffilm nhw Uncut Gems. Mae'n edrych yn wych. Mae amdano Jeweler yn New York. Adam Sandler sy'n chwarae fe. Wow. Na. Nicest man in Hollywood, apparently. Eh? Nicest man in Hollywood, Nah, Steve Carell yna. Ond mae fe'n ffilm eitha, fel Tom Hanks. serious. Hwna'r thing yma, mae fe actually yn actor wych. Na. Ydy ma fe. Na, ia. Ma fe'n. Fi methu watch fe ers
watcho'r ffilm, Click. Remote click fe, remote control. Shocking. Brilliant ffilm. Pwy bys yn wario ti mewn ffilm, Thomas? Bryn Tarfel. Miriam, beth am ti? Oh, gosh. Bryn Tarfel? Bryn Tarfel, yeah. An absolute chameleon. Yeah. Beth oedd hoff gyfres chi? Fi yn mynd i fynd gyntaf achos cyfres. Fleabag changed the game. Absolutely. Pryd A This mae Is hi di England? ennill pob award a mae hi'n heiddi fo a mae hi'n amazing. Be amdano ti? Pryd This Is England mas? Oedd yna mas yn degod oedd e? O, fel 86 pain. Wel, unrhyw un. Fi'n... Probably un o'n it. Ond This Is England, hwnna y gyfres, gorau fi rioed i watcho, na tara fi, like, proper... Mi methu really watcho fe gormod, achos mae fe'n really, like, kind of, neu fi'n mor emosiynol a, like, kind of invested. A, like, Jamie, hwnna, fel, os fi erioed yn cynnyrchu unrhyw beth tebyg i gyfres teledu, fi eisiau fod bod exactly fel This Is England. Really? Cool. This is Same characters, same names, everything. Just continue. I'm just going to carry it on. Yeah. Probably fel tie-up o... Nes i rili mwynhau cyfres ola Mad Men. Do fe? Dwi dal yn gwylio hwnna. Mae Mad Men... Achos mae un o'r... Mae diweddglo fel... Ti'n fel ti'n dod i diwedd cyfres fel Game of Thrones efo lot o bethau. A ti'n teimlo fel unsatisfied. O'n i'n teimlo'n hollol satisfied gyda Mad Men. Oedd e'n Benny'n berffaith. Benny'n good. John Hamm. Good enw hwnna. Twin Peaks of the Return. Nes i joio hwnna do? Oh, mas raw. Oh, good. Unbelievable. Fi yn gwylio. Mae gymaint i wylio yn does? Gormod i wylio. Mae yna ormod i wylio. Mae gennym ni lot i wylio yn y flwyddyn nesaf. Killing Eve Series 3. Mae hwnna'n dod allan. A Winter Love Island. Mae hwnna'n dod fyny, yn dydi? Fyddwch chi'n gwylio hwnna? Love Island! I mean, fi ddau probably yn. Ond fi kind of, o'n i'n meddwl bys fe'n wintery Love Island. Na, maen nhw yn South Africa. O'n i'n meddwl bys nhw mewn, as in, like, yn sgio yn ymwneud. Na. A RuPaul's Drag Race UK, ond nes i really enjoyo gyfres gyntaf, so fi'n edrych ymlaen i weld yr un nesaf. Cymro yn eich oedd, ie? Ie, Cymro, ond wedi byw yn Lerpwl, ond non i just adoptio. Claimed. Cymro. Mae fel Llanfair Pwll yn claimo Taron. Taron. Llongfarchiadau, Taron. Llanfair Pwll boi, wedyn Aberystwyth fel. What? Ie, true. Come on, pal. Wel, lot i edrych ymlaen eto. Os gennych chi nhw abenedau ar gyfer y flwyddyn yma? Don't sweat the small stuff. Nice! Meaning? Whatever you want it to mean. Nice. Wow, okay. Mae dy fi rhaid, mi oedd i'n gofyn nhw. Paso test gyrru. Da iawn. Da iawn. Na gyd, really. Dwi yn mynd i drio... Fi'n honest yno mor stupid, ond coginio mwy. Achos fi eisiau gallu coginio'n dda. Fi eisiau pobl i ddeud, Miriam, good cook. Fi eisiau pobi mwy. A mae chwaer fi, maen nhw'n coginio mor dda, fi eisiau bod fel nhw. So, mae coginio mwy. A fydd hwnna'n meddwl wedyn bod fi ddim yn cael gymaint o takeaways. Mae cacs dy fam yn lyflu. O, cacs a giawl gyda fam ti. A hefyd, mynd ar trips bach. A hyd yn oed os ydyn nhw ar ben fy hun. Fi di oed i bod i'r Alban, so dwi eisiau mynd i'r Alban. Lovely place. Dwi oed i bod i Brighton. Great lle, Brighton. Dim ond i Dublin dwi wedi bod really yn Iwerddon, so just mynd i lefydd ar ben hun neu efo ffrindiau, just i wneud yr ymdrech really i fynd i lefydd newydd. So yeah. Lovely. Very wholesome. Ia, neu dwi'n serious. Okay. Cool. Yeah. Neud mwy. Troi di hynna mewn llefydd anghyffyrddus, ac hwnna lle mae pethau'n digwydd. Ti'n be, actually, hwnna un fi hefyd. Yn hytrach yn bod fel, ti'n gweld rhywbeth, ti'n mynd on, a neu hwnna wedyn, neu hwnna fel, na fe nawr. Na fe nawr! Yeah! Punk, come on! Cool. Wel, gobeithio na ni gyd gyflawni i wneud na. Gobeithio wir. Ie, a pob lwc i chi'ch dau yn y blwyddyn newydd. Pob lwc i chi, Miriam. Diolch i chi am wylio ac am rando. Ni wedi cael amser hyfryd, actually. Neis gael catch-up bach. Os ydych chi eisiau tanysgrifio i bodlediad Hansh, ewch ar YouTube, Spotify, Apple Podcasts, pob math o bethau. A dilynwch Hansh ar Twitter a Facebook a Instagram a YouTube. A Twitter a YouTube. Yeah. A Instagram. Popeth, social media. TikTok! A TikTok! Diolch, a blwyddyn newydd dda. 2020 hapus i chi gyd. A llewyrchus i chi gyd. Ta-da! Jazz hands.